teman-teman semuanya. Ini cuacanya mulai mendung dan angin juga mulai kenceng. Ini mancing di pinggiran, tepatnya di Laut Campurjo atau Camplung. Banyak sekali pemancing-pemancing ya. Di sana juga itu banyak sekali. Ya, semoga dapat sambaran kali ini. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.